ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਹਰੀਨਾਮ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 4 ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮਕਸਦ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਨਾਲ ਉਸ ਦੀ ਕੀ ਰੈਲੇਵੈਂਸ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਮੈਸੇਜ ਦੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਸਕੀਏ। ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਰਾਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਮੈਸੇਜ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਚੈਲੰਜਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਤੋਂ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਇਸੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਰੀਨਾਮ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨਾਲ। ਜੈ ਆਨੰਦ ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Once again, it's a pleasure having you in the studio. Thank you so much. My privilege. So today I would like to know that you have been going across for the past few years to institutions and trying to have direct access to the youngsters, talking to them directly, whereas earlier through your television program, which is still very popular, you address the people at large. But now you're focusing mostly on the youngsters. What prompted you to adopt this, and what kind of challenges, issues are being brought forward by the youngsters? Well, you know, I started teaching the children back really almost 30 years ago. I started to teach in the Gurdwaras, beginning in Ontario and then stretching out. And actually even now, this week, I've been in the Vancouver School Board and public schools where a lot of our Sikh children go to give them the support, but also talking to their classmates, which are, you know, very many different faiths and traditions. You know, because to me, they're our future. If we don't, you know, give our children in our Sangat this opportunity and we let it go by. Right. And our children need to learn like I learned. When I came in, I was 24 years old. First time I had come to the presence of our Guru. Right. And I had to learn it from, like these young kids, from the bottom up and understand it. To know that it is a science, is a technology, is a way of life that can help us. Right. So our children, most of which, if not all of them, are born here and are raised in Western schools. Right. And Western schools teach almost, to some degree, almost the exact opposite of what we teach in Gurmat, right? Because the schools are very much in the old tradition, Judeo-Christian belief systems, where, you know, God is outside of you and other people have to take you to have experience and that. Whereas our teachings say, no, that experience comes from inside of you. And when you vibrate the Naam, Vaheguru, Vaheguru Simran, you know, Mulmantar, all those parts, Bani, reading Banis, all that, that it gives us the experience deep inside of ourselves that actually opens up channels of great creativity. And one thing I work with the children on to understand is that Vaheguru Simran, even going Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru 2-3 minutes before you begin to study, for example, can give you an experience and give you a relaxation. So for example, I tell the children, if you're getting ready to do your homework or you have to study for a test, and you know you're all nervous and studying and a zillion things, I say stop for a moment and close your eyes down. And just for 2-3 minutes only, Vaheguru, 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 Vaheguru. Because the breath then begins to regulate, the body system relaxes, and it also stimulates in the mind. The vibration itself, Vaheguru, itself stimulates in the mind and gives them then an opportunity to slow down a little bit and then open up their books and start doing their work. And many of the kids came to me and they said, you know, we did that and it works, thank you. So trying to teach them practicality, you know, and understand not just our stories, not just, okay, memorize, you know, Japji Sahib, memorize Mulmantar, but to learn what is the tradition, how do we follow it, how does it work, and what is the science and the nature behind it. And one of the most important things, of course, is that aspect of meditation. Because Guru Nanak Dev Ji told us those 3 things. Kirti karo, he said, work hard, be part of the society, everything. Vanchak, you know, give your search, give dasvan, give 10% of what you have, share what you have. And Nam Simran, meditate. So 3 very simple ways for what? Balance in life. You know, work hard, share what you have, and meditate. What's difficult about that? You know, it's not rocket science. Absolutely, you know? but it's more than rocket science when it comes to practice. Because we don't do it, That's right. We don't incorporate it. We're not incorporating it, I can't speak everybody, but most families, as I work with our young people, are not doing this at home. I say to the families, do you sit in the mornings and read the Hukamnama from our Darbar Sahib? You can get it now on internet. I get it on my cell phone every day. Do you sit with your children
You can get it in Gurumukhi and you can get it in English. You can explain it Punjabi. Either way is up to you. Right. Because if they go to the Gurdwara, the children, the Hukamnama, most of the time, of course, now they have the screens. Right. And it scrolls in English as well. But nobody's explaining in English Right. what the relevance is. Right. You know, or sometimes not even in Punjabi. And even Punjabi people don't Understand. speak and don't necessarily understand the Gurumukhi. Right. So we're not giving the relevance every day. If we sit down with our children, read it in the Gurumukhi, explain it either in Punjabi or you have the English translation, Right. and answer your children's question. What does that mean? Right. If Guru Sahib says everything is okay, I'll carry you across this world ocean, what does that mean? Right. No, we're more concerned with, what's happening in school. Did you get A, triple A plus, but we don't think about their spiritual life. Right. So what I try to do then is work more to give them spiritual relevance. Right. And to me, that's the key worldwide in our Sangats, that if we're going to help this next generation, we have to give them spiritual relevance Right. and tools that they can use. Look, we teach, on my personal teaching and workshops, Right. we have many, many English people that are coming to the workshops Right. that are chanting Vaheguru, Satnam, Satnam, Mool Mantra. They learn everything. Right. You have very rightly mentioned, but over this issue of just chanting, I would like to know a little bit more about it. We'll go for a small break, come back. Many times, doesn't this chanting just become more of a ritual aspect? And many a times, the way now this chanting is being propagated in different ways in the Gurdwara, that also is raising a lot of concern, because that is not being reflected in the lives of the people. And when people see to those people, they say that it's more of a Karam Khan, it's more of a ritual. Sure. We'll talk about this after this Definitely. break. ਘਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਪਲ ਯਾਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਸਜੇ ਹੋਏ ਘਰ 'ਚ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਨਵੇਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਫਰੇਮਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਤੱਕ, ਡ੍ਰੇਪਰੀ, ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ, ਅਸੈਸਰੀਜ਼ ਤੱਕ, ਤੁਸੀਂ SK ਹੋਮ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ 6048259295। ਹਰਿਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ 30 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਫੋਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਚੰਗੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਚੰਗਾ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰ ਲੈਣ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਲਾਈਫ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰਾਹੀਂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਰਤ ਕਰੋ, ਨਾਮ ਜਪੋ ਤੇ ਵੰਡ ਛਕੋ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 3 ਬੇਸਿਕ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਚੈਲੰਜਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਬੱਚੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਵੀ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ। ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰਾ ਮਾਹੌਲ, ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਮਾਹੌਲ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਇਸ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਿ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਰੇਸ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੈ ਰੋਲ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਦਾ, ਉਸ ਬਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਚੈਂਟਿੰਗ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਿਮਰਨ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਇੱਕ ਰਿਚੁਅਲ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਰਿਫਲੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚੋਂ। ਉਸ ਪ੍ਰਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਓ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਸੋ ਵਾਟ ਡੂ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਸੇ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ ਕੁਐਸਚਨ? Well, every day my practice begins in the Amrit Vela, Right. 4 a.m. I start with Paat, then I do some exercise so that I can be relaxed, and then I do a minimum 1 hour of Simran Right. every day. This is Okay. my practice every single day. So there's a difference between, if you chant as a ritual, then I don't know, I've never chanted as a ritual per se. Right. I mean, you may say, well, that's my ritual in the morning. Right. But why do I meditate, and why do we chant? Chanting means why do we vocalize? Right. When we vocalize Vaheguru, Simran, Ekonkar, there's a movement, there's a whole science to it and a physiology to it. I don't want to Right. get too much into that. But basically what it does is it stimulates through the entire glandular system, the pituitary gland, which is our master gland, Right. creates secretion of the pineal gland, which for years they said didn't exist, and all of a sudden they said now it does. Of Yeah. course, in the Guru Granth talks about it. Right. That's the Amrit, right? And I do that so that within myself, because through the Simran, because it unlocks Right. certain parts of your consciousness and your awareness,
I take into that hour of Simran, different from reading Path, Right. although it's good, similar experience, but that specific chanting, that specific Simran, Nam Japo, Right. is specific because what my experience, and I've been doing this Nam Japo for decades, Right. is that anything that's going on inside of me, maybe a question that I have, maybe something I want an answer to, maybe just get some ideas, creativity, what have you, comes through the opening of those channels, Right. through the Simran. So the conscious there isn't to do a ritual chanting as much. For me it is to have the experience to go deeper inside of myself and therefore be able to expand more. It's good for my health because blood pressure gets normalized. Right. Everything does. Organs become more in balance. It's a Right. very healing process. But if it's done just just to create that momentum, that has good effect. But also sometimes it's done fanatic, Right. right? And when it's done like a fanatic, and that's the only thing and nothing else, and I know some Gurudwaras say we're only going to let you chant Waheguru, nothing else, no Sat Nam, nothing, right? You know, then it becomes, again, it separates to me the true internal benefit. You know, it said, what's the difference between prayer and Simran, Right. So prayer, we're asking for something. Oh, Guruji, you know, in our Das, right? We're Right. asking. But in Simran, God talks to us, right? We settle ourselves down enough to let those words come in, Right. to guide us in the life, right? And to become into that stillness. So Okay. for me, it's become a way of living. I can't Right. live without that, but not as a fanatic. Right, but understanding that and then going forward. Now, as you've been going across and talking to youngsters especially, if we talk in generalized terms, what are the major challenges, issues which are being faced by the children as such, which they raise questions with you when they interact with you? You know, gee, a lot of it is about their parents. A lot of it, they're asking, you know, my parents don't do it at home. Okay. How can I do it at home? If my parents aren't doing it, they're not. Right. You know, I say to our parents, I say, look, if you can't do it for yourself, could you do it, Do it for please, your for the children. kids? You know, that's the biggest thing. I see that in our Sangha and in many of the families, that the parents are facing many, many pressures. Right. Whether it's financial pressure, you know, whatever it happens to be in the household, and that pressure is being transferred onto the children, Right. right? So what's happening is that what do the children witness? They see their parents, perhaps in some instances, I'm not saying forever, but Right. in some instances, their depression, they're taking medications, they don't have enough time. Right. As soon as the children come home, they're just put in front of a television, or now, of course, with the computers and with those games. Right. There's no education at the households for them. If the parents themselves don't keep a bana, Right. then how are the children going to, Right. right? So there becomes the gap is there. Right. And not unsimilar to other faiths, because I faced the Oh, same yes. thing growing up, where I had to go to temple on Right. Saturdays. My parents didn't, and I resented it. I said, why are Right. you sending me every Saturday if you don't go with me? And I that bothered me a lot as a Yeah. kid, you know? So we have to be those examples in practice. My son grew up never knowing that his father did not get up in the Amrit Vela. He's never known his father not doing to do this. this work, not to read from Gurvani, not. That's how he grew up, always seeing his father that way. Right. Now he's older now, he goes his own path, does this and that. But that was embedded in him, and I made sure Right. that he had all of this inside of him Right. as he was growing up as a child. Absolutely, and that's what it is, that the parents have to be role models instead of looking here and there why our children are not following the religion, is because they're not finding that role models, and what they find in the society, in the films or in the soap operas, that's right. what they try to emulate. And there's a lot of distance between the walk and the talk in our society. yes. So unless we combine this walking the talk and talking the walk, that will create a strong foundation for the children. Sir, it was a pleasure having you. Thank you very much. It's my for your time. privilege. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜੀ ਕੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਅ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਹਦਾਇਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਚਾਹੋ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਨ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਗੇ? ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬਾਣੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਬਾਣੇ 'ਚ ਰਹੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗਾ? ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਓ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਹੱਤਤਾ ਹੈ ਇਹ ਪਿਛਲੇ 3 ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਿੱਥੇ 1 ਘੰਟਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਠ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਐਜ਼ ਅ ਫਨੈਟਿਕ ਨਹੀਂ,
ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿਰਫ ਉੱਚਾ ਉੱਚਾ ਜਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲ ਕੇ ਉਸ ਦਾ ਜੋ ਇਫੈਕਟ ਪੈਂਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਜੋ ਕਰਨ ਦਾ ਆਨੰਦ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਈਕੋਲੋਜੀਕਲ, ਮੈਂਟਲ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੈਲਥ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜੋ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੈਂਪਸ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੈਂਪਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂਲ ਕੀ ਹੈ, ਕੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਧਨ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਪੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਈਡਲਾਈਨ ਨਾ ਕਰੀਏ। ਇਸ ਪਾਸੇ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਸ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਰੱਖ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਰੋਲ ਮਾਡਲਸ ਬਣੀਏ।